Kidam tang phai kuni ni phai hiniar ni anerlo por phai kre hini malom Karbi Anglong Labour Union Central Committee atumpen East Karbi Anglong District Committee Singponsi arpuka chepek padokpon Bangsohot Karbi Anglong Labour Union asong atumpen pherangkia mai ingni ponsi non gewang jiar ni mesen pen Karbi Anglong Labour Union East Karbi Anglong District Committee ke langchari ponji aphan arpu chepek pon lopusi pherangkia mai long pen ningje pon Pherangkia mai long Karbi Anglong Labour Union CCMI pu mensing rong pi pen nangke pachini dona tengki kidam tang suri hinira kreser cap aningkan KALU asong mahang pathek ponsi nijang Karbi Anglong along sitami Karbi Anglong Labour Union aro sengponlo Lason thak-thaksi East Karbi Anglong District along tami aro donangji pu matha ponsi District Committee sengponsi arpu sitami chepek ponlo Non ke chengsia phong East Karbi Anglong District Committee mesen pen ke jalin ponji aphan longsing kram sa aphan mai phula pen berovel tok bia phan chunbang apu pek ponsi lebora sai ke klema bang phwa bang phike do anatuma phan mesen pen towar ke ja ponji aphan si apu pek pon lo pusi ningje pon asli tum je central committee pen tum ni tum chengwai lo ugali dat me tum district long sita me apu pi ponai ke palang ya pak labang solam pen itum central committee pen chengwai FC is west kami itum labu sonsi paklembong lo lapen lo nama itum o Karbi Anglong atokan lo lapen de branch kami itum khulibong lo tarbasata dolo koloni hoy pen koloni ta dolo norbang lahai itum ke pareng tujia pan renew puri tujia pan itum solang dorat Karbi Anglong solang dorat kontak pinie itum daklar dak pen na itum media cell media team naman itum kacuning rila lo so par piklo pen pini alang iphanta itum akenang do ba kusi pini itum chengwai at kusi na itum pini media no si itum palang le kam sa sang panta itum central district committee long art pet ponot bima bukan ke itum alang itum phanta ke paklem pon nang ya pa ansu se pacan pon nang ya pa Karbi Anglong arat phan pharo isyang bongpen phan trok sikep ke sai ka chongda det arat sike ong Lason se arniwang diphua hithi jambali athon along sai ka chongda war sai ka churi ji aphan adawang kar jabatu do Setami ahut pen ke sai ka chongda athaya vi det pen ariang se hem ka chiroinang aphong do pikan lo Setami ahut pen ke sai ka chongda athaya vi det pen ariang se hem ka chiroinang aphong do pikan lo Kiso kiun e ahut se ka chelang ji aphan methang hem ke chok ki juna phan lapen methang asomar Loge pacharli ji aphan anta kamatha kisunga sonsi sai ka chongda det arara tum kai kita chitong nang bom Lasinon ke wang jilangar ni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke the kiding ke do anatu tami sai chuti giara ratuma phan mathara sai ka chongda da war sai ti ponason ti kusi district committee amai pu longsing kramsa pen ningje pon Lasilalan itu tum liwan ngan tak semang oke ile tum Karbi Anglong han pharo along pe han troksi ke babang ke tum kiduk ke boy pisum angbong aching tan nan na ko sana rat chade ache phan thong ke bang ke government job mate sa full contract mai lasala la 70% atum ile tum ko san si mani pen la pen mi thaja ko ache long jima ache rai kom theng ma aso ke man ma si duan yang se pa then mai phu ki mi ma phasi pek kone ko Baik kok kimi la dak kini la district committee ada men ni mala ni men ke longsing khamsa la silala la 70% amuni ratum penang ari soyang dum ke thekire la pasan dum pe aphai chila khawane itum pudam pulote asa halat tum ke claim ke dam thai ka be kereng ni joini ini langdam nang Kerala Mateo Bangalore Sikkim, Goa, Chennai, Laksana Jaka Damsi, Halada Penaki, portfolio. About the labor portfolio, there is many discriminatory because of the miscrimes, because of the persons who involved in labor union's namesake and used to collect money. Those are people are to be expelled or rejected from our union. Such is the political discrimination, such is the social discriminations they are bringing forward to our union. And I'm going to say and repeat again, the working
of our union. บางโซเพรังเกียไม้หลงการเบียงลง Labor Union Central Committee ไม้ผู้เมนซิงรองปีจุนบังไรซิงมิลิกบิดยาซิงรองปีสนจิตครัมซาสุนิลติโซปีเตอร์สันอิงเลงละเป็น KALU อาซองหลงเคลมบังผัวตุมชิตองดุนซี RD ปีดุน News Report การเบียงลงไหล